Chosen one, I'm running late today, but let me just put my 2 and 2 words for our day. It's a Sunday, which I have to put 1 and 2. Kukho incwadi endakhe ndayifunde yakhe yandinceda kakhulu apha empilweni. Zinintsi ke incwadi endizifundileyo, but I don't remember le ncwadi endandiyifundile uba yayiphi na. But nje iiquotes zakhona ndahlala ndinazo. Le ncwadi yathi kum ngenye igame, success on the outside means nothing unless you also have success within. Ithini le ncwadi? Ithi impumelelo yangaphandle ayithethi nikisi until ufumane impumelelo apha ngaphakathi kuwe. Bethuni, ndiyaphi nalento ndiyithethayo? Ndandingumuntu nam owayethi ndandixakeke gqithi ngokuzilungisa umphandle. Ndandimhle gqithi bethuna ngexesha lam. Ndisanxibile uyivu ndisafaka iinzipho ezibomvu ezinde namachopchop. Ubusithi xa ndihamba endleleni uqomba hayi lo sisi nobunemali zakhe ezinzima. Ngela xesha I was actually camouflaging the pain that was within me. Ubusithi ngo unibona ndihleli ndimhle kangakayana, uthi xa uhleli nam ufumanisa uba how ruthless this person is. I-character yakhe ayimechi nalento ayiyo. I was like bleeding within of the wounds that I had when I was young. Yintoni endincedileyo ke ukuze nyani ndifikelele kwi-success within? Into endincedileyo is self-healing myself, where I sat down with myself, ndahamba ndayoncokola ne-inner child yam, ndayoncokola nolusanda lo wayena-14 years waye xhaphazwe yi-community nefamily yakhe nomntu wonke from the age of 14 years. I-humiliation yam started there. Ndahlala naye ndamxelela ukuthi ingxaki ezikahle ezanto zazikwehlele ngokuba una-14 years zange uzibize ebomini bakho. And ezaa zinto njengoba zazisenzeka kuwe zazukhetha aside for uba kusasa ube yinto ezawuthi umntu hayi umntu yakwazi ukulwa ade afikelele phezulu. There's 2 ways ke xa uye wadlula kwi-trauma bethuna. It's either it defeats you or you defeat it. Mna, I chose to defeat my trauma. What am I saying today bethuna ngale mini namhlanje? Namhlanje ndifuna uthi kuwe, you need to defeat your childhood trauma. Yiyo le ikwenza ungade ufikelele apho ufuna ufika khona. Yiyo le ikwenza ukuthi uzoyike nesiphiwo osiphiweyo ngabantu bakowenu noNkulunkulu wokhokho benu. Yiyo le ikwenza uba uhlenje uyashrinka, uyoyika noba mawuthethe phakathi kwabantu, knowing very well uba you were a good speaker. Let me tell you what happens in your childhood that makes you uzoyike. Uyabona xa ungumntana omncinci ekhaya kukho laa nto idina abantu ngayo. Mna bendingumntana othanda uthetha gqithi. Bendihlanje ndiyabethwa apha emlonyeni, uyathanda uthetha. Xa uthula uyangxola. Xa ndikhula ndihlala kwenye cousin yam nomyeni wakhe. Kukho upstairs endlini yabo. Xa ndehle ezantsi ndisekitchen, umyeni wakhe used to shout at me in a jokingly way athi, "Yay, radio commentator, I can hear you from upstairs." Uyangxola. Uyabona? Ndinale voice sharp and I enjoyed talking bethuna. And loo nto leyo yathi ke ngoku xa ndizimane ndizibona ukuthi isiphiwo sam kukuthetha kahle apha ke kukhuleni nokuzi-self-heal, ndoyika ke ngokuthetha because kaloku ukukhula kwam oko nandibethwa umlomo. So ndiyaphi nale ntetha? Ndiya kubana nawe ikhona into ababedikwa yiyo abantu ukukhula kwakho. Namhlanje yile uyoyika uyenza namhlanje. Mhlawumbi shem wawuthanda wena uzibethela amanqindi uthini uthi uhlenje udlala i-boxing, abantu bakubethe kuthiwa uyathanda ukulwa, uyathanda ukuthini, not knowing ubana kanti sisiphiwo osiphiweyo esiyana. And xa bekwenza laa nto umncinci
asoze uphinde usifune somdala and awuzufikelela kwinto yiyo. Zininzi ke bethuna ndingabeka ii-examples ezininzi. Namhlanje ndizothini kuwe, ndizothi kuwe, go and visit your childhood memories bethuna. Nihambe niyokuphila ii-wounds phaa, niyolungisa yonke laa nto yenzeke phaa ebuntwaneni. Sikhule kabuhlungu kakhulu, sikhula nabantu abangachubekanga engqondweni when it comes to ukhulisa umntana. Yes, parents are not perfect, we also not perfect, but at least thina ngosesibona bhetele, sincedwa nazo izinto ezikhoyo nee-social media. Uyayiqonda, ii-coaches zininzi. Uhambe uyovisitha la childhood memory, uhlale nesiqu sakho ngokomncinci. Kukho i-trend ebekhe yakhona manathi I met my childhood ntontoni for coffee. Laa nto iyanceda bethuna yoba uhlale uthethe nesiqu sakho esincinci, uhlale etafuleni nijongane nala 14-year-old, uyixelele ukuthi do you know ukuthi siphi ngoku, uyakhumbula kwakunjani, kwakubuhlungu kanjani. Abanye bethuna bakhule bebethwa kakhulu besenziwa izinto, but nifuna de ufikelele bethuna nesiphiweni sakho, ngoba most yabantu babopheleke siso. Why namhlanje ndithetha ohlobo again? It's because my inbox is flooded with people that can't heal from their wounds ababuya nazo ebuntwaneni. And I'm giving you an advice yobana khawuhambe uyovisitha phaa, because we are in the timeline of Rise Pure Healers Rise, in the timeline of you giving us your fullest self, and we are waiting for you. Incinci nje lento, khawuhambe mntana sekhaya uyoqhatha ezazilonda zipholile kakade, uzibrashe, uzixelele ukuthi hayi man, sadlula apho, ndilapha ngoku. A long time ago, someone said to me, I was a childhood mom, like teenage pregnancy. That thing stained me for my life. And I said to her, look at you now, upingoku. Talk to that girl. Yes, you did what you did. Yes, you did this. But now you are here. Masizixolele and go back there. I promise you, you'll get to your fullest self. Family, love and light. This is imvuselelo yethu yanamhlanje. I hope I can libala ukuthi everything is working out for me, because today I've been running late. Peace out, family, love and light, and thank you for the support. Yes, yakhula man.